Мӧскашорын нуӧдісны «Северная крепость» военно-полевӧй сбор. Кӧдзыд тулыс да йи кылалӧм вӧсна таво сэтчӧ пырӧдчисны сӧмын районса кадетъяс. Кыдзи ныв-зон асьнысӧ петкӧдлісны, та йылысь водзӧ миян сюжетын. Зумыда тувччӧмӧн восьлалӧны, велалісны разьны да чукӧртны автомат, весиг босьтісны высота. «Войвыв крепость» гожся военнӧй сборъяс Мӧскашорын лоисны традицияӧн. Юньлӧн медводдза лунъясӧ татчӧ воӧны республикаса кадетъяс. Но таво ыджыд сборсӧ торкаліс поводдя. В этом году у нас... Таво лёк поводдя вӧсна унаӧн эз локны мукӧд кар-районъясысь, ю вылын йи на кылалӧ. Сборъяс нуӧдам асланым школалӧн вынъясӧн. Куим лун чӧж челядь ворсӧны сценарий серти, дугдывтӧг вӧзйӧны выль могъяс. Группаас котыртісны марш-бросок, нуӧдісны разведка, разӧдчылісны боевӧй юкӧнъяс вылӧ. Веськӧдлӧны отделениеясӧн ыджыд опыта нин кадетъяс. Я принимаю участие четвёртый раз. Ме тані нёльӧдысь нин, мый казьтывла, аслам кужӧмлунъясӧн юкся отделениекӧд, медводдзаысь вӧлі командирӧн. Туризм кузя занятие дырйи кадетъяс велӧдчисны лэччыны да кавшасьны крут чой вывті. Гражданская оборона занятие дырйи вӧдитчыны противогазӧн, полигонын лыйсьыны автомат, карабин да пулемётысь. Я участвую в военно-полевых сборах. Военно-полевӧй сборъяс вылын ме мӧдысь. Медсясӧ кажитчис гражданская оборона занятие. Велӧдісны пасьтавны защитнӧй паськӧм, противогаз да мунны тшын питі. Я был в отряде. Ме вӧлі разведка отрядын. Медъёна кажитчис лун, кор ми видлім босьтны высота. Ми сійӧс босьтім, ылӧдлім противникӧс, и ставыс миян артмис. «Войвыв крепостьлӧн» эмӧсь аслас традицияяс. Быд рыт помалӧны кадетскӧй кытшӧн. Орччӧн сулалӧмӧн том патриотъяс сьылӧны сборъяслысь гимн.